Dwi'n mynd am braich ma I fod yn Cymraeg I gyd. Mae bach fel sort of family sport ni, so mae dad fi'n cofio dad ti, ie. Ie, mae dal yn neud e. Roedd brawd fi arfer neud e, mam fi'n neud e weithiau. Pawb, mae pawb yn neud e. O fi benni lan gyda glandular fever, ond fi wedi raso'r holl blwyddyn gyda fe, heb gwybod. O fi dweud wrth y ffrind fi, Joe, yeah, I'm pretty sure by fi'n mynd I Gymraeg cymryd ymlaen. By fi'n out GB a wedyn by fi'n mynd I Baris. A wedyn fel, OK. Un o fi yw Manon Lloyd, cyn seiclo'r proffesiynol a nawr rhan o tîm seiclo S4C. Dros y misoedd nesaf, fi'n mynd I cwrdd â rai o seiclo'r gorau Cymru a dod I nabod nhw tymed bach yn well dros sgwrs ar y beic. Heddi fi dod yn ôl I rywle sy'n dala lot o atgoffion I fi, lle treuliais I 4 mlynedd fel rhan o tîm Prydain. Velodrwm Manceinion. Fi wedi dod I cwrdd â rywun sydd wedi ennill medal efydd yn y gemau gyfamlad a rywun oedd yn rhan o'r tîm Olympaidd oedd wedi ennill yn Paris blwyddyn diwethaf, Lowri Thomas. Lowri, nes I cwrdd â ti to? Nes I gweld ti? Siwr I ti heddi? Dwi'n OK, sut wyt ti? Yeah, good. Beth yw'r plan ar y trac heddi? Ni gyda bach o flying efforts heddi, so all sprint specific, gyflym iawn, max speeds fath o peth. Ie, ti'n gwneud efforts ar y trac just nawr. Ti'n edrych yn pwerus iawn. Pwy fath o rifau I ni'n siarad? Beth yw'r numbers ti ar y trac? Peak power fi, mae'n bouti 1,400-ish, tym bach fwy weithiau, os dwi'n teimlo'n really dda. Yeah. Ond ie, mae trac I gyd am power to weight ratios, so dyna beth ni'n mynd am, really. Faint o efforts ti ar ôl gyda ti ar y trac nawr? 3 ar ôl. A ti'n mynd nôl am mewn 5 munud, so a gadael ti'n mynd, OK, gol ti'n munud. Fi dwi'n o'n really gas I dod I siarad ti just ar ôl yr effort na, ond siwr teimlad sydd yn y coesau nawr? Sickening. Dwi eisiau crio, eisiau ni'n neud yn gwell, ond ti'n methu. Anodd stingy iawn. Mae'n just, mae'r lactate just yn not nice. Faint o amser bydd e'n cymryd nawr i'r teimlad dod nôl yn y coesau? O leia 5 I 10 munud, mae'n tebyg, 5 I 10 munud, ond... A wedyn pryd bydd ti lan nôl to? Tua 20 munud o nawr, mae'n tebyg. Ie, ddim lot o'r amser. Ond barod I fynd to? Lowri, mae eisiau ni siarad am ti tattoos ti. Fi'n big fan. Dwi jyst I casglu rhai random dros y blynydde. Dwi'n mynd am braich ma I fod yn Cymraeg I gyd. Smo'n gwybod sut dwi'n mynd I wneud e. Draig bach bydd yn neis. Falle. Daffodil. Rownd y Mabinogi hefyd, dwi'n meddwl dwi eisiau darllen fwy am nhw, dysgu mwy a wneud rhywbeth. Mae rhai sy'n meddwl y fwyaf yw rhai, wel, Cymraeg fi. Dwi'n gyda dyfal donc y dyr y garreg. Oedd fy mam gi yn anfon fe I fi, ar ôl I fi, methu wneud tîm fyma, ond, wel, mae'n applicable iawn I beth dwi'n wneud pob dydd. A wedyn, jyst gyda hiraeth fi dros lawr fan hyn. O, nice. Os hiraeth gyda ti? Dwi'n hoffi bod yma, dwi'n hoffi ymarfer yma, ond os dwi'n gallu bod adre, os dwi'n gallu bod gyda teulu fi ac yn Casnewydd, gwell gyda fi hynny. Ie, mae'n teimlo neis bod gyda, dwi'n meddwl. Neis, ie. Ond dwi'n mynd I wneud effort arall, ond... Cer ti. Gweld ti'n mynd. Pob luck. Lowri, siarad y sesiwn, oedd edrych yn galed. Anodd, falch iawn bod e drosodd. Faint o gweithio ti ar y trac mewn wythnos? 3 neu 4 waith yr wythnos nawr. A ti'n neud fel 30 eiliad, a wedyn cael fel 20 munud o rest. Oeddi hwnna'n normal? Necessary. Chi'n mynd Ti'n mynd fel all flat out. out, 100%.
Ti'n barod am coffi nawr? Wrth gwrs. Ti'n gwybod be ni'n lli mynd am coffi neis? Ti'n neis yn tre. Nice. Cynnig cael shower a cyfod ti nawr. Seiclo ti fyna. Reit o Lowri, ble ti wedi dod enw? Yw'r coffi yn lyflu fan hyn. Mae'n ffantastig, mae pollen yn spot neis iawn. Yn wedig yn y haf, mae gwyrdd dre fyna, luscious. Eich neis o fyna, coffees, chilling between sessions. Faint amser ti wedi bod yn Manceinion nawr? Tua 2 blwyddyn, just drosto, ers i fi bod lan gyda GBCT. Hello. A ti'n enjoyo fe? Mae'n neis iawn, mae'n neis iawn. Dwi'n hoffi byw yn y city, mae'n eitha gwahanol i Abergavenny, adre. Weithiau dwi'n colli gweld y teulu fi. Fi'n cofio raso gyda ti pan mae fi wedi dechrau seiclo, o'n i'n neud fel y cycle cross leagues pob weekend dros Cymru. Fel o ti wedi dod mewn i seiclo? Mae'n bach fel sort of family sport ni, so mae dad fi'n cofio dad ti, mae dal yn neud e. Roedd brawd fi arfer neud e, mam fi'n neud e weithiau. Mae pawb yn neud e. Ti wedi tyfu lan? Dwi wedi bod yn neud ers i fi fod yn fel 4 neu 5. O ti wedi raso nes bod ti'n 15 efe? A wedyn, beth digwyddodd prynu? So ti jyst wedi stopo raso? Pretty much. O fi benni lan gyda glandular fever, ond o fi wedi raso'r holl blwyddyn gyda fe, heb gwybod. So fi'n dechrau yn yr Isle of Man Youth Tour, a fi'n fel 4 neu beth. Erbyn rasol y blwyddyn, o fi'n 3rd from last. So ddim tym bach o fel moment of something's not quite right. O'n i'n mynd i'r doctors, o'n i just fel, glandular fever. O fi angen cymryd 2 mis off o beicio a unrhyw fath o chwaraeon. A wedyn o'n i just really mynd nôl i unrhyw fath o marfer, just yn mentally yn fel rhy anodd, basically. A fi just methu cweit cael y motivation yn iawn i cael neud e. Eto, fi'n trio am fel 5 blwyddyn, basically. Just pob blwyddyn byddai fi'n mynd i Castle Cwm a neud just fel un ras, a fi just fel, no, not interested. So they're just yn, gwahanol i mynd o raso a ymarfer bron o fod pob dydd ers fi fod yn 5 i 15, a wedyn just methu. Fel o ti di manage hwnna, ti'n mynd o dde'n bywyd ti gyd, i just dim byd? I fi ddim, really, fi ddim yn neud yn dda iawn. Roedd ar yr un amser yn neud fel GCSEs a popeth, ond oedd motivation fi di mynd i gyd, o fi just ddim ots da fi neud unrhyw beth, o fi ddim eisiau neud unrhyw beth. Oedd yn just sort of fel y mental health bit sy'n dod gyda fe, sydd, dwi'n pan ydych chi'n bach yn hynach chi lli gweld nhw bach fwy, ond pan chi'n 15, chi ddim yn gwybod unrhyw beth am hynny. O fi jyst yn mynd trwyddo fath o just spell bach o fel depression and all that stuff, heb really gwybod dyna beth oedd yn digwydd, oherwydd, o fi ddim yn ymarfer. A oedd yn fel, turns out, really useful for the mental health. O fi just byth yn gwybod. Fel o ti'n gwybod o ti'n barod i dod nôl, oedd fel moment i fel, right, fully committed. O fi'n gorffen yn 6th form, a dad fi jyst yn dweud, haid mynd bant i prifysgol, just cymryd blwyddyn, cael proper go, ti ddim yn neud unrhyw beth arall, ond oedd yn siawns gyntaf fi i cael bod fel professional athlete. O fi ddim angen gweithio, o fi jyst yn ymarfer a bwyta yn iawn a cysgu'n iawn, a fi'n cael wneud y habit o fi byth wedi cael. A oedd e jyst yn meddwl o fi wedi tyfu, o fi wedi rhoi pwys ymlaen, o fi jyst wedi gwneud popeth o fi angen wneud i cael bod yn sprinter. O fi'n lwcus iawn, oedd Rachel Draper jyst wedi dechrau bod y sprint coach gyda Cymru. A oedd hi'n fel, come along, trial tipyn bach. A just mynd am y gemau cymanwlad. Oedd e'n step fawr i meddwl, right, dwi'n mynd i mynd mewn a mynd i'r gemau cyfanwlad? O fi o hyd wedi cael fel just mental checklist heb. O fi just yn siŵr o fi mynd i dod arno i Tîm Cymru, mynd i'r gemau cymanwlad, a wedyn byddai'n mynd arno i Tîm GB,
a wedyn byddai'n mynd i Paris. Cyn bod e'n digwydd, ie? Ie, oedd fi dweud wrth y ffrind fi, Joe, o'n i'n mynd mas am coffi, a oedd fi'n dweud, yeah, I'm pretty sure, bydd fi'n mynd i Gymraeg Cymru Amlad, bydd fi'n out GB, a wedyn bydd fi'n mynd i Paris, a oedd yn fel, OK. A wedyn, ar ôl Paris blwyddyn diwethaf, oedd yn dweud wrth fi, not that I doubted you, ond oedd ti mor bell o fanna. Ond oedd fi jyst yn siŵr bydde fi'n neud e. A oedd e'n step mawr, oedd e'n gwahanol iawn, ond mae'r tîm yng Nghymru yn ffantastig. Bod fanna gyda Emma Rhian. O'n nhw'n fwy ifanc na fi, so fi yn 23 yn barod yn mynd i'r Gymraeg Cymru Amlad. O'n nhw ddau ond yn 18, 19. So tîm ifanc i mynd, really? Ie. Oedd fi'n teimlo fel oedd fi'n cymryd plant fi mas. Oedd e'n neis iawn, oedd e jyst yn tîm neis. Oedd e... Oedd e jyst yn gweithio? Ie. A siwr oedd y gêm yna, i bod ar y podium? Oedd yna'n insane, really. O'n i'n sort of fel, yn y meddwl ni, dwi'n meddwl o'n i'n pretty sure byddwn ni'n cael podium. Fel rhyw psychic, dwi'n gwybod beth sy'n mynd i digwydd cyn bod yn digwydd. Dwi'n meddwl mae'n just level o just bod fel, I know my ability. A o fi hefyd yn gwybod y ability y dau merch nesau fi. A oedd fi'n fel, maen nhw'n ffantastig. Oedd e just yn set ni lan yn arbennig am gweddill y gemau wedyn ni. So ar ôl y gemau, pryd oedd fel y GB call-up wedi dod? Sut oedd hwnna gyd wedi digwydd? Wel, oedd fi'n cael dod mewn i'r gemau, oedd fi'n cael dod ar 1 neu 2 camp a oedd fi'n siarad gyda GB a just bod, really want to go, please. A wedyn y mis Hydref ar ôl y gemau, so sort of 2 neu 3 mis ar ôl, oedd fi'n symud lan, oedd fi'n cael llythyr fi ddweud o fi ar y tîm. Oh, wow. A oedd hynna'n sort of moment of like, oh, okay. Oedd hwnna'n pretty incredible, ydw e? Yeah, oedd e'n sort of, herwydd oedd fi wedi trial pryd o fi'n fel 14, a fi ddim yn dod arno i'r endurance squad. So cael wedyn y call-up pan oedd fi'n 23. A mae gyda pawb arall sy'n dod arno fel 18. Pawb arall wedi bod yn y system. Tan bod yn 14, jyst wedi cario ymlaen efo. Ti wedi mynd bant a dod nôl. Mae dim lot o pobl wedi gwneud na, ydyn nhw? Na, ond dwi'n grateful iawn i wedi gwneud herwydd dwi wedi dod mewn i fel wedyn ni gyda perspectif yn gwbl gwahanol. Dwi'n gallu gweld, dwi'n cael diwrnodau sydd ddim yn great, dwi'n lles yn ôl o jyst bod fel, well, could be worse. So, mae'n neud yn haws i dod trwy pob dydd, mae'n neud popeth, chi gallu ffroi popeth yn perspectif. A wedyn Paris. Oedd hwnna'n rhan o'r plan i mynd? Oedd ti'n wedi mynd, ond oedd ti'n reserve? Oedd yn anodd iawn i sort of accepto bod fi jyst fyna fel teammate. I ddechrau gyda. Ond, wel, y tîm oedd yn mynd, o'n i'n ennill. So, dwi'n meddwl, os dwi'n next up to y tîm sy'n Olympic champions. Mae'n safle really neis i bod yn do, ond fi'n credu mae'n safle really galed hefyd i just bod na, gwylio nhw'n ennill, a ti'n tywod eistedd na, allai wedi bod yn rhan o'r tîm na. Oedd e'n definitely, oedd e'n sort of fel, it's okay, it's okay, it's okay. A wedyn, o'n i'n dod i race day, a chi lli newid y tîm lan i 30 munud cyn y ras. Just i wneud siŵr os oedd unrhyw beth yn digwydd, unrhyw salwch, injury, unrhyw beth, oedd hyfforddi yn wneud, di dweud warm-up. O ti'n wneud popeth? Just in case. Oedd fi'n wneud y warm-up i gyd. A wedyn, oedd yn fel 30 munud mas, oedd yn fel, ti lli mynd â newid nawr. A oedd yn fel, OK. Oedd fi'n mynd, oedd fi'n newid, oedd fi'n teimlo'n OK, ond wedyn oedd fi angen symud pethau fi i gyd mas o'r pen. Fel bod fi ddim yn canol pawb. Oedd fi wedi symud popeth, oedd y merched di ffrwy fi hugs i gyd. Oedd fi eisiau bod yn teammate dda i'r tîm. Oedd fi'n balch iawn o'r merched yn raso. Oedd hynny yn anhygoel i weld. Oedd e'n crazy day. A oedd e just yn mor dda i gael gweld bod ffrindiau fi di gweithio mor galed a cael beth o'n i wedi gweithio am. Oedd e just yn fab. A siwr oedd ti'n just bod yn y gemau? Y peth o'n fi'n dweud oedd fi'n cael all of the kit, none of the pressure. So fi really just gallu joio popeth. Ar ôl y ras, oedd ti just fel, right. Ar ôl day one, oedd fi'n cael gwylio beth bynnag o fi eisiau. Fi eisiau mynd i
sports arall o fi gallu mynd I gweld nhw, mynd rownd Paris, a just chillo mas a joio fod yn gwylio gemau Olympaidd. So gemau Olympaidd nesaf, oedd ti'n mynd? Ie. Ti'n ei deud, ie. Hwna'r gol mawr nesaf I ti fe? Ie, dwi'n meddwl, oedd e'n gret I cael yn fynd fel reserve, ond oedd e'n neud fi eisiau fe fwy. Dwi byth di teimlo fwy o motivation I cael mynd rhywle, oedd fi just fel, this is it. Dyna beth dwi eisiau gweld, dwi eisiau bod ar top y podium yn y gemau Olympaidd a just cael wneud hynny. A oedd hynna fel real moment of, sort yourself out, that's it. Make sure you're there next time. Blwyddyn nesaf, gem y gyfannad, edrych mlaen? Bydd e'n absolutely wicked. Dwi'n meddwl y tîm bydd ni'n ffrwyd I gilydd gyda Emma Finucane a Rhian Edmonds. Bydd e'n ridiculously fast, to be honest. So ti'n bod y tîm sydd yn Prydain nawr, mae siw gymaint o'n nhw'n dod o Cymru. Mae'n eitha hyderus yn mynd mewn i'r gemau gyfannad blwyddyn nesaf. Bydd e'n ffantastig. Bydd ni'n cael ymarfer dy gilydd cyn mynd. Gobeithio bydd ni'n cael mynd I Gasnewydd. Fydd o'n neis. I wneud fach o holding camp gyda'r tîm arall. Herwydd, ni gyda full roster bydd e just yn such phenomenal environment I fod rhan o, yn mynd mewn dda fe. A ni'n gwybod beth ni'n neud tro yma, bydd ni ddim quite more nervous, bydd ni just yn mynd mewn yn gwybod bydd ni gallu bod mor gyflym, basically. Chi'n credu fi chi'n ennill? Dwi'n meddwl gallu ni, ti'n gwybod, y tîm ni lli ffrwyd I gilydd. Os mae popeth yn mynd yn iawn, mae'r abilities y pobl yn y tîm yn, wicked. Diolch am y chat, Lowri. Mae'n bod lyflu dal o lan gyda ti. A pob lwc gyda popeth sy'n dod lan. Diolch am dod lan.